Yuk, dengar ya, dengar. 2 bulan, nggak lebih dari itu. Kalau andai kata lebih dari itu, suka nggak suka, mau nggak mau, lu harus nikah sama gua. Ya. Atau lu bakalan sengsara seumur hidup, ngerti lu? Hei, tangan lu. Bos. Sekolahin lu ya. Pengecut. Sekali lagi lu berani sentuh Ayu sama keluarganya, gue gak bakal tinggal diem. Ngerti lu? Oh, jagoan kampung. Gadis kampung itu tidak pantas ditukarkan dengan 10 miliar, apalagi dengan kamu. Tapi Pak, Papa dengerin dulu penjelasan bentar dong, Pak. Ya, Allah. Ya. Jai, angkat, Jai. Ya ampun ya. Eh, Mandala, ini semua gara-gara lo ya. Yuk, jaga mulut lu yuk. Ya, ini bukan karena gua, bukan. Nyokap lu tuh pingsan karena dia tuh kaget. Karena keluarga lu itu ngutang sama bokap gua 10 miliar. Paham lu? Paham? Mandala, sudah. Gadis kampung ini 100 juta pun tidak pantas untuk dihargai. Eh, Mandala, maksud lo apa ngelakuin kayak gini, hah? Lo pikir gue nih barang yang bisa lo jual, lo beli, lo balikin, lo gadein, hah? Gue ini manusia, gue ini perempuan. Kalau lo gak bisa ngargain gue, sama aja lo gak bisa ngargain ibu lo, tau gak? Eh, Pak. Anak saya ini manusia, Pak. Jangan diperlakukan seperti itu, Pak. Saya bakal bayar utang-utang Bapak, tapi tidak seperti itu, Pak. Tahu, Pak? Pak Prabu orang kaya doang, duitnya banyak, otaknya dikit. Ngajar kalian ya. Ya udah, Pak. Kasih kita kesempatan, kita juga pasti bakal bayar kok. Sabar. Saya kasih tambahan waktu 2 bulan lagi. Dan kamu harus lunasi utang. 2 bulan? Aduh, mah ini namanya maras, Pak, ini, Pak. Jangan 2 bulan, Pak. Terlalu singkat, Pak. Saya yakin, Pak. Saya akan bakalan lari dari persoalan ini, Pak. Saya akan bertanggung jawab. Saya bakal bayar utang-utang Bapak. Pak. Bapak kok jadi lembek kayak gini sih, Pak? 2 bulan lama banget. Buat orang kayak gini nih, 1 minggu aja cukup, Pak. Sudah, Mandala. Papa itu lebih mengerti. Waktu 2 bulan itu pantas untuk orang seperti mereka yang nggak tahu diri. Oke. Yuk, dengar ya, dengar. 2 bulan, nggak lebih dari itu. Kalau andai kata lebih dari itu, suka nggak suka, mau nggak mau, lu harus nikah sama gua. Ya. Atau lu bakalan sengsara seumur hidup, ngerti lu? Hei, tangan lu. Bos. Sekolahin lu ya. Pengecut. Sekali lagi lu berani sentuh Ayu sama keluarganya, gue gak bakal tinggal diem. Ngerti lu? Oh, jagoan kampung. Gue kasih sama lu ya, lu itu nggak ada apa-apanya, ya. Mending lu jauh-jauh pergi. Ya. Itu nggak ada apa-apanya. Lu lihat nanti. Mandala. Ayo. Emang bener sama yang dibilang bapak tadi, Bang. Abang punya utang sampai 10 miliar. Nur, 3 bulan yang lalu kan abang pernah cerita sama lo. Kalau abang bakal dapat bisnis tanah puluhan hektar. Ingat kan lo? Itu semua bisnisnya Pak Prabu. Dia mau beli tuh tanah sama si Miang buat bikin perumahan. Duitnya udah dikasih semua tuh sama si Miang. Pas abang dateng mau ngambil komisi, Miangnya hilang tahu kemana. Udah gitu tanahnya fiktif, surat-suratnya bodong. Pak Prabu kagak mau tahu. Dia neken abang terus, dia neror abang terus tiap hari. Pokoknya abang harus bayar tuh utang abang yang 10 miliar. Pantesan Excel lihat belakangan ini nih babe pelangak pelongok kayak orang habis dirukiah. Ayo, lu ngomong asal ngejeplak aja lu. Otak lu didengkul kali. Lagian si babe gampang banget percaya sama orang. Gue yang salah, lu kagak salah. Gara-gara gue, lu yang kena getahnya, Pane. Udah, Be, udah. Terutama lu, yuk. Abang mau kemana? Ngapain lo tanya-tanya sekali? Kagak boleh lo gua pergi, hah? Laki mau cari nafkah lo curigain aja. Dasar lo ya, bini kagak berguna. Indun. Apa lagi ini? Karmun, saya punya berita heboh buat kalian. Pasti kalian kaget. Paling juga buat gosip. Berita apa, Pok? Sembarangan gosip. Nih ya, ini abang kamu barusan dilabrak sama pengusaha kaya raya namanya Pak Prabu. Tahu kenapa? Karena punya hutang 10 miliar. Ih, Apa? 10 miliar? Iya, malu-maluin. Kenapa nggak percaya? Nggak mungkin, Pok. Abang Ayi nggak mungkin punya utang sebanyak itu. Dia buat apaan? Nih, bener lo. Kagak ngibul lo. Ngibul, emang pernah saya ngibul? Sembarangan ya. Saya tuh denger sendiri tadi ya, lihat sendiri. Malahan nih, kalau dalam waktu 2 bulan Bang Somad nggak bisa bayar tuh utang, tuh si Ayu mau dijodohin sama siapa tadi ya? Mandala, anaknya Pak Prabu. Udah yuk, jangan sedih terus. Kamu harus kuat ya. Ayu nggak tahu Andre harus cari uang di mana. Apalagi tuh uang tuh banyak banget. Dan kalau misalnya semuanya kasih ke Babe tuh kasihan sama Babe. Iya, aku ngerti kok. Tapi kamu harus percaya, semua pasti ada jalan keluarnya. Aku juga janji sama kamu, aku bakal bantuin kamu buat ngelunasin utang-utang itu. Nggak usah, Andre. Lagian itu juga bukan kewajiban kamu buat ngebantuin utang-utangnya Babe. Kamu tuh gimana sih? Yuk, masalah kamu itu masalah aku juga. Encang Somad itu bapak dari calon istri aku. Jadi mau gimana pun caranya, aku bakal berusaha buat ngelunasin utang itu. Makasih banyak ya, Andre, udah mau ngebantuin ngelunasin utangnya Babe. Aku janji sama kamu, Yuk. Aku nggak akan pernah ninggalin kamu. Gegabah sekali kamu, Mandala. Papa nggak rela utang Somad 10 miliar itu digantikan oleh cewek kampung seperti itu. Papa tenang aja, Pak. Tenang. Biar itu jadi urusan Mandala. Bukannya Papa sendiri yang pengen Mandala belajar bisnis. Iya, tapi jangan campur adukan urusan kamu dengan bisnis Papa dong. Whatever, Pak, whatever. Tapi Mandala bakalan tetap dengan keputusan Mandala. Ngerti, Pak? Mandala! Mandala, tunggu! Mandala! Papa belum selesai bicara! Jai! Tunggu, Jai! Mana aja sih lu, Jai? Jai, tunggu deh. Gue dengar Babe lu tuh punya utang ya 10 miliar. Iya. Dan no, adek lu tuh si Ayu mau dikawin juga no sama yang utangin Babe lu. Bener kagak sih? Hah? Nggak tahu saya ah, mumet, puyeng. Yeh, puyeng lu sekarang. Jai, kemarin-kemarin kemana lo? Baru sekarang lu puyengnya. No, lihat no, ncing lo, si Indun. Dari kemarin-kemarin puyeng mulu deh. Cing Indun tuh bukan puyeng, dia frustasi. Lagian sama Encang digebugin mulu. Lu bini bang, bukan samsak. Jaga ya mulut lo ya. Enak aja kalau ngomong. Kalau ngomong tuh pakai mulut. Dengar lo ya. Dengar baik-baik, Jai. Mendingan lo, lu suruh babe lo jual tuh rumah. Lumayan kan? Bisa buat nyicil tuh utangnya. Ah, udahlah. Gua mau cari bisnisan dulu. Mendingan nih, lo pikirin dulu no. Tadi saran-saran gua. Oke, Jai? Insya Allah. Ya Allah, hamba berlindung kepadamu dari kesusahan dan kesedihan, ya Allah. Ya Allah. Beri hambamu kekuatan. Mudahkanlah hambamu ini untuk melunasi hutang-hutang hamba ya Allah.